Hello, nosy people, and happy Thanksgiving. So mi deh yah a help my grandpapa fi season up di big old ham, and dis man yah just a put bare clove inna di likkle ham. Mi haffi seh, "Hello, excuse mi, look pon di handful." Eh? Bout yuh mek all a dem ting deh bruk out mi nice likkle teeth dem weh mi just get in. So mi haffi tell him easy pon dat. So anyways, mi go over yah so and a check pon my father fi see how him a do wid di Thanksgiving table set up and everything a look nice and easy. Mi haffi tell him fi hurry up wid him likkle hand dem because man a hungry and people a arrive soon. So anyways, after mi check pon him, mi go over yah so fi check pon mi nice likkle cranberry sauce, and it a gwaan, it a bubble, it a do good, soon, soon done. Den when mi come back, mi see Grandpa inna mi pot a come stir up mi ting. Mi haffi seh, "Excuse me, big man, please don't add no extra curriculums to my sauce. People just nuff deh inna yuh ting." Den mi go over yah so fi my granny and a check, she a do di shrimp. Mi haffi seh, "Excuse me, hey, hey, granny, easy pon di tings weh yuh a cut up and a put inna mi tings." Den